Colur a gofal croen. Diolch yn rhywbeth dwi'n arbenigo yna fo o bell ffordd. Ond meddwl swn i'n rhoi fideo bach achos mi nath hyn yn helpu fi dipyn yn ystod y cyfnod na o fod ar gimotherapi. Yn gyntaf oll, mae'r croen yn sych iawn ac mae'r wefusa yn medru mynd yn sych. Nes i efo ngwefusa fi ddefnyddio yr aloe vera lip balm, yr un yma, ond hefyd nes i brynu set o 3 ydych chi'n gallu gael ar Amazon yn eitha rhesymol. Ac fi sy'n defnyddio hini drwy'r cyfnod i gyd. O'n i'n un am gael doluriau annwyd yn gyffredinol cyn hyn i gyd. Ond fi sy'n eitha lwcus yn defnyddio hwn. Mae di lleihau faint dwi'n gael a hefyd yn ystod y chemotherapi, dwi'n meddwl un waith ges i ddolur annwyd oedd yn wirthiol ddweud y gwir i feddwl y diffyg cwsg a'r straen o'n i'n mynd drwyddo fo. A wedyn croen y corff, sych ofnadwy, y pen yn sych, coesa'n sych ofnadwy fel llwch bron yn dod i ffwrdd. Felly mi fi sy'n defnyddio lot ar y zero base, nes i gael o ar y prescription a tunelli ar y croen bore a nos. Hefyd, nath ffrindiau neis iawn brynu moisturisers neisiach i mi. Os da chi eisiau sbwylio chi'n dyma'r amser i wneud o. Ac os ydych chi hefo ffrind sy'n mynd drwyddi ac yn gwylio hwn, wedyn prynwch moisturiser bach neis sy'n special iddyn nhw. Ac mae yna rei pobl yn deud i chi bigo bethau penodol ar gyfer y cyfnod, achos da chi weithiau mae rei pobl yn gallu cysylltu arogl penodol yn atgoffa nhw o fynd drwy chemotherapi. Yn bersonol dwi'n di ffeindio hynny, ond sbwyliwch eich hyn yna a ffeindiwch rhywbeth da chi eisiau ddefnyddio. Dyn o ran gofal croen yr wyneb, mi nes i newid be o'n i'n i ddefnyddio ar ôl bod ar y cwrs Look Good Feel Better, achos o'n i wedi bod yn stryglan hefo'n nghroen yn gyffredinol. Dwi'n yn siŵr os mae dod i ffwrdd o'r HRT, y chemotherapi, dwi'n yn siŵr iawn be oedd ond mi oedd y croen yn sych, patchy, coch, a mi nath nhw argymell y brand yma ar Oriflame o Sweden, sef Want. A maen nhw yn rei bach neis, yn edrych reis fodern, a Super Recover Whipped Day Cream, dwi'n defnyddio hwn, a Want Sleeping Beauty Nourishing Mask. Felly hein yn bethau dwi wedi ddefnyddio yn dilyn cael y cwrs hefo rhywun oedd yn arbenigo ac maen nhw'n lyflu, felly dwi'n dal i brynu nhw. Ond hefyd yr Urban Retreat oedd nhw'n sôn amdano fo lot ar y cwrs. Mae hwn Energizing Vitality Lotion fatha rhyw toner a gallu defnyddio fo bore a nos bach ar ôl clensio, neu da chi'n gallu defnyddio fo fatha spritz, lle roed yn bach o deimlad neis i'r croen. Wedyn, o ran y colur, fel nes i ddweud, o'n i'n cael cochni yn y croen. Ac un peth nath nhw argymell oedd y 3D corrector gen Urban Retreat. A dwi yn meddwl bod hwn yn gret. Mae o'n dal yn rhywbeth dwi'n ddefnyddio heddiw. Felly hwn ydi o, mae o yn diwb a mae o yn dod allan a mae o'r un lliw a foundation. Felly pan da chi roed ar y croen, mae o just fatha foundation. Ond mae o'n dod â lliw y croen i lawr, y cochni i lawr, y diwch o dan y llygaid, mae'n rhaid da am orchuddio bob dim. A fel base hefyd o dan foundation. Ond o'n i'n defnyddio hwn yn unig, just hwn fel foundation. A wedyn, o'n i'n rhoi chydig bach o liw i'n nghroen drwy ddefnyddio blusher ac o'n i'n defnyddio Pillow Talk Matte Beauty Wand, yn eitha licio hwn. Mae o yn lyflu, mae o yn sbwng a mae o'n lliw bach, mae o'n dod ar sbwng fel hyn. A da chi'n gallu rhaid ymlaen, mae hwn yn newydd sbon, newydd brynu'n arall. Felly, ia, Pillow Talk. Ond nes i hefyd defnyddio Daniel Sandler, mae gen i fo ryw liwia fatha dyfrllyd ac oedd hwnna'n rhoi chydig o liw i mi. Do'n i'n di defnyddio blusher cynt, felly hwn i'n rhywbeth newydd i mi. A hefyd i wneud i'r croen fatha gael yn bach o glo neu edrych yn bach yn iachach. Fi sy'n defnyddio'r hein, Lumi Le Glace a Lumi Lotion L'Oreal. A o'n i'n ffeindio bod hein yn rhoi drwy fath o sheen os liciwch chi ar y croen. Ac yn helpu rhywun i deimlo bod nhw'n edrych yn bach fwy fresh. O dan y llygaid wedyn, mae hwnna'n broblem gennau diffyg cwsg, straen, bob dim nath o effeithio a mae
hynny'n broblem sydd genna i yn gyffredinol. Un o'r pethau nathon nhw gynghori oedd y want oh that's bright ice stick. Cael hwn oddi ar Oriflame eto. App ydi Oriflame. Ac mi nath hwn, mae o'n liw gwyn, da chi'n rhoi o dan y llygaid, a mae o'n goleuo o dan y llygaid. O'r ben hwnnw wedyn, da chi'n rhoi eich concealer. Nes i brynu in Urban Retreat, o fedrwch chi ddefnyddio'r concealer, da chi'n ddefnyddio fel arfer neu prynu unrhyw un lle. Ond dwi yn licio hwn hefyd. Charlotte Tilbury Magic Vanish ydy hwn. Felly mae o yn stwff, da chi'n dwi'n defnyddio brwsh i roed o dan y llygaid. A mae o'n just yn neutraleiddio chydig ar y duwch o dan y llygaid. Wedyn, eich eilia a'ch amranna, mae'r rhain yn her yn ystod y cyfnod, achos mae colli eich eilia ac amranna'n tynnu'r lliw o'ch wyneb chi. Mi o'n i'n defnyddio eyeliner, rhywbeth o'n i erioed i ddefnyddio o blaen, achos ar y cwrs nath nhw ddeud bod o'n helpu hefo dod â lliw yn ôl o'mgylch y llygyd. Felly nes i brynu lot o eyeliners gwahanol potsian. O'n i'n teimlo bod fi angen un reit feddal, achos bod yr llygaid yn dioddach chydig, a hefyd am bod nhw'n dyfrio, oedd yn aros, bod ni'n llygyd yn dyfrio, ac oedd eisiau bod yn ofalus bod ni'n tynnu gormod, achos o'n i'n eisiau colli mwy nag be o'n i wedi colli beth bynnag o flew, felly un sy'n gleidio reit hawdd. Mae'r Prime Prometics ma yn rei sydd yn feddal ofnadwy, maen nhw'n mynd arno yn feddal ofnadwy, lle. Ond nes i ddefnyddio amrywiaeth o rei o'n siopa lleol i. Ag y mascara wedyn, gan bod yn llygyd i'n dyfrio mor ddifrifol, nes i defnyddio waterproof mascara. Do'n i'n mynd oedd yn defnyddio mascara o gwbl cyn hyn, a mae hwn yn rhywbeth dwi ddim yn mynd hebddo fo rwan. Ond y Volume Million Lashes i drio i gynyddu chydig bach mwy ar yr lashes, gan bod nhw yn denau ofnadwy neu ddim yna. Ond mi o'n rhywun y ddau, ac maen nhw'n tyfu nôl reit sydyn, felly o'n i'n defnyddio yr mascara yma jyst i drio cael lliw fwy na'm byd. So os da chi jyst yn dal un neu ddau sydd ar ôl, mae o'n helpu yn y marn i gadw lliw na yn eich wynab chi. Wedyn, yn amlwg, yr amranna, mi oedd hwnna'n rhywbeth o'n i wedi boeni'n ofnadwy, a mi golli fwy na colli'n wallt, i fod yn onast. Gan bod fi'n dwyll, o'n i'n gwybod bys fo yn newid yng ngolwg i, a gwneud i fi edrych yn sal. Ac oedd hwnna'n rhywbeth o'n i wedi pryderu amdano fo. Es i fewn i Boots yn Manceinion i cowntar NYX, siarad efo hogan ifanc oedd yn helpu, ac yn rioed i helpu rhywun yn gofyn y cwestiwn yna blaen, ond nes i ddeud bod fi'n mynd i fod yn colli'n wallt debyg, a mi nath hi'n helpu fi drwy gynghori fi brynu Zero to Brow Gel, NYX, NYX, neu bynnag dyn nhw. Mae hwn fatha sbwng, a mae o yn mynd ymlaen a mae'n rhoi rhyw liw i chi. A wedyn mae gennych chi'r sbwli ar y pen arall, a da chi'n gallu defnyddio'r sbwli i leihau y lliw. Felly nes i ddefnyddio hwnna, a dwi'n dal i ddefnyddio fo. Mae gennau un patchyn sydd heb dyfu nôl, ac felly dwi'n dal i ddefnyddio hwn, dwi'n wrth y modd efo fo. Ond nes i hefyd gael hwn, yr Precision Brow Pencil, lle mae hwn NYX eto yn un sydd efo fatha rhyw frwsh bach, neu pensil bach os liciwch chi, i wneud marcia blew. A mae'r un yma hefyd, Build the Brow Maybelline yn un nes i brynu. Mae hwn eto, fatha'r pen ydy hwn, i chi wneud fatha rhyw farcia bach, a'r sbwli ar y pen unwaith eto i setio yr lliw a setio hynny o eilia sy'n na. Nes i ddefnyddio lot ar hyn o'r dechrau mwyn trio traodd gennau rei yna, lle bod fi'n trio ngorau i lenwi mewn be o gennau i ddechrau dod i arfer wneud drwy siap. Ond mae bosib i chi hefyd gael transfers, mae'n bosib prynu transfers i roed yma os ydych chi'n colli nhw i gyd. O hynna'n bethau nes i edrych arnyn nhw hefyd. Felly mae hynny'n gallu bod o help i rei bobl. A wedyn i dynnu'r Colur i ffwr, mi nes i newid be o'n i ddefnyddio i hwn, y Chamomile Sumptuous Makeup Cleansing Butter. Nes i ffeindio gan bod yr
croen yn sych, a hefyd gan bod fi'n defnyddio mwy o golir a waterproof mascara, bod fi angen rhywbeth oedd yn toddi'r colur yn well. A o'n i'n ffeindio bod hwn reit da, mae o ar gyfer sensitive skin, mae o reit greasy a felly yn gret, a mae o yn ffantastig am dynnu y colur fel y gwelwch chi, mae o'n just yn toddi ac yn diflannu. Felly mae hwnna'n un nes i ddefnyddio a dwi'n dal i ddefnyddio hyd rwan. Felly, chydig o bethau nes i ddefnyddio, gobeithio i bod nhw o gymorth i chi, ac triwch bethau allan. Os na da chi wedi defnyddio colur o blaen, wrach bod yn gyfle i chi gael rhyw botsian fatha nes i. Ewch ar yr hyfforddiant nes i sôn amdano fo, hefo look good, feel better. Mi nath o roi 2 awr braf i fi gael teimlo bod fi wedi rhoi spoilings i fi'n hun ar adeg reit anodd, a mae o wedi bod o helpu fi ers hynny.